bienvenidos a un nuevo video. Hoy voy a adoptar a mi perrito, o bueno, voy a elegir y me van a enseñar varias razas, como este que es un husky y esta que es una border collie. Y esta va a ser una serie de cómo mi perrito lo voy a adoptar, cómo va a llegar a mi casa y cómo lo voy a ir entrenando, cómo voy a ir jugando con él. Va a ser varios episodios. Acompáñenme a conocerlos. ¿Puedo darles un premio? Sí, claro. Vamos a traer otras salchichas. Te voy a enseñar de las bases número 1 que necesitas para tener un cachorrito. Los cachorritos, por lo regular, todos tienen la misma base. ¿Cómo la misma base? La misma base de enseñanza, a todos les enseña igual. Okay. Lo diferente aquí es que cada perrito tiene una función zootécnica. Depende de su raza y sus cualidades que tenga él. Él es Boss. Él es un husky de 3 meses y medio. ¿Vale? Muy bien. Voy a, queremos bajar a más cachorritos. ¿Estás lista? Sí. Perfecto. Eso. Sentado. Muy bien, ahí, págale. Ten cuidado, no pasa nada. La vas a agarrar así. ¿Así? Y se lo vas a dar así, mira. ¿Vale? Ah, sí. Lo vas a agarrar de aquí. Y aquí se lo das. ¿Ven, vos? O Leila, Leila, ven. Tú confía. Eso. ¿Ya viste? ¿Qué tal? Porque si lo mueves, ahí sí van a querer empezar a morder. ¿Vale? Ya se andan comiendo. Ya andan discutiendo quién quiere la salchicha. Vamos a subir allá arriba. Ajá. Sí. Bueno, amiguitos, ahora vamos a ir al bosque donde veremos las actividades que hacen los perritos. ¿Estás listo? Va a pasar primero Capitán. Vamos, Chloe. ¿Listos? Busca. Vamos. ¿Nos vamos a seguir? Hola, Chloe, ¿cómo estás? Hola, Capitán. Hola, Chloe. Arriba. Está muy complicado de subir, pero sí se puede. Vamos a ir a seguir a los perritos. Una bolita. Ok. Ajá. Sale, vamos a empezar. Quietos. Dale, les voy a dar yo órdenes para que no se muevan tanto, porque les va a costar mucho trabajo porque les gusta mucho jugar. Para que empecemos a trabajar con un perro, normalmente tenemos que tenerlo descansado. Ahorita ya fueron al bosque, ya hicieron ejercicio y ahorita están cansados. Vamos a descansar. ¿Va? Bien. La técnica de frisbee, te vas a posicionar de lado hacia el punto. Tu cadera tiene que apuntar hacia un punto, el punto que tú decidas. Vamos a ocupar como referencia este disco. ¿Vale? Ese punto. Vamos a apuntar el punto número azul y nuestro hombro con nuestro codo va a apuntar hacia ese punto y vamos a acomodar. Este es un tiro largo, ¿eh? Acércate para que se escuche el audio. Ahí está el tiro largo, ¿ya viste? Ay, llegó más lejos. Llegó más lejos. Sostienes, cierras el puño, así, mueves hacia adentro la muñeca y el codo no lo vas a doblar, solamente el hombro lo vas a girar hasta donde te dé y de ahí lo vas a sacar y con la muñeca así. Bien, muy bien. Vamos a jugar con Chloe. Quiero que vean qué es lo que hace Chloe. Chloe, ven aquí. ¿Me prestas este disco? Sí. Este es el disco con el que tiramos con ella porque es otra textura. Ven, Chloe, ¿lista? Pasa. Corre. Tenemos que decirle pasa y Corre, luego corre. Bien. Se le
Se fue, pero sí la atrapó, ¿no? Lo atrapó, pero lo atrapó en el suelo. Ese punto no hubiera valido. Y es que ella, si viste que la bajé de la camioneta, y ella ya trabajó en la mañana. Vamos, pasa, corre. ¿Y hay que decir eso de pasa y corre? Ahí está. ¿Sí lo viste? Sí. Sí lo vi. Perfecto. Pero eso de pasa y corre, sí hay que decirlo a fuerza. A fuerzas porque tiene que agarrar un impulso. Ok. Fíjate, voy a hacer un tiro, a ver si lo logran captar con la cámara. ¡Vamos, Chloe! Vamos. ¿Puedo intentarlo yo? Sí, claro. Pasa. Bien, corre, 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 corre. Casi lo alcanzaba. Casi. ¿Va? Va otra vez. Ven, capitán. Ven, aquí, ven. Vamos. Fíjate aquí, lo que voy a hacer es con él, ¿eh? Y van a hacer otras cosas. Fíjate, ven, capitán. Quieto. ¿Viste? Capitán. ¿What? ¿Se hizo así y se lo soltaron? Vamos, capitán, aquí. ¿Viste? Sí, saltó en ti, pero no le pude cachar, pero sí. Una catapulta. Necesitamos una coordinación ahí con él. Estamos trabajando con él. Tiene, capitán, 7 años. No se le ven 7 años. Él fue un perro rescatado. ¿De dónde? Nos lo encontramos en un basurero. Nos llamaron y fuimos por él. Y apenas el frisbee tiene trabajándolo con él aproximadamente igual como 5 o 6 meses. Pero él lo agarró más después que Chloe. Pasa. Dile, pasa. Pasa. Quiero que me la avientes. Ok, vamos a hacer otro tiro. Para que empiece a agarrar vínculo contigo. Ahí, ahí. Bien, ¿qué tal? ¿Puedo intentarlo otra vez, Fernanda? Claro. ¿Qué perrito quieres? ¿Ya está listo para que vengan los bebés? Sí. ¡Tráiganse a los bebés! ¡Qué bueno! ¿Y cómo ven a mí? Ustedes tienen unos niños, sí. Bueno, con Leila, ¿no? ¿Qué perrito les ha gustado hasta ahorita? Pónganme en los comentarios de Instagram. Te vas a aventar rollers a ella, ¿vale? Corre con el frisbee y juega con él. A ver si quieres jugar. Leila. A ver, ay. Déjame la juego tantito yo con ella para tractorarla. Muy bien. Vamos a jugar, ¿va? Vamos a jugar. Eso, muy bien. ¿Y ella también sirve con la técnica? Sí, pero ella ahorita... ¿Del aire? No, ella ahorita todavía no porque está chiquita. Les vamos a aventar tiros al aire aproximadamente alrededor de entre 6 y 8 meses de edad. Tiros bajos en el aire. Agárralo, sí. Agárralo. Agárralo. Eso, muy bien. Ey. Agáchalo, agáchalo. Ponlo abajo, ponlo abajo. Eso. Alto, alto. Quieta, quieta, quieta. Quieta, quieta. ¡Ve por él! Eso, muy buen roller. Te salió de 10, ¿eh? Corre, corre, Casilla. Leila, ¿lista? No, está con ¡ve por él! ¡Ay! Una marometa. Ay, tranquila, Leila. Vamos a intentar una vez más, ¿va? Quieta, quieta. ¡Ve por él! Muy bien, Leila. Mira, Leila, vas a decir, toma, vamos, toma, toma. Y lo vas a luchar con ella así. ¿Por qué? Para que hagan un vínculo. Uy, qué terrible. No lo muevas tanto, o sea. Eso, muy bien, eso. Estuvo muy bien ahí. Eso, déjalo que lo muerda. ¿Sí? No se lo levantes. Leila, ven, Leila. Eso. Ya no voy a hablar, porque sí, la estoy... ¡Ay, no! ¡Ay, no! ¡No, tu cachorrito! Estoy creyendo que se me va a perder.
Si quieres deja descansar tantito a Leila y ahora juega con el otro. Ya, le está diciendo. Porque también son de temperamento fuerte. Ah, ¿sí? Sí, Ese los sí la monos. vamos. ¡Ay! No. ¡Estate quieto! ¡Aleluya! Ven. Acarícialo. Ya le está diciendo, no te acerques, ¿ya viste? O sea, Leila le está diciendo a él, no te acerques, porque es mi juego ahorita. Ajá. ¿Ya viste? Entre cachorritos eso es muy normal. Juegan así. Pero ¿cómo ven? ¿Qué raza les ha gustado más o qué quisieran más? Un labrador, ¿no, Paula? ¿Tú? Un labrador, Me gustaba un mucho pastor esta. alemán. ¿Un pastor alemán? No, está. Yo creo que esa. Bueno, amiguitos, los invito a que no se pierdan ninguno de mis siguientes videos y para que juntos averigüemos quién será el nuevo o nueva integrante de la familia. Suscríbanse, denme un like y nos vemos en el próximo video. Espera, no te vayas. Recuerda que cada miércoles y sábado subo un nuevo video, así que te espero en el próximo video.